boleh nampak ke skrin saya? Saya punya PowerPoint slide. So, boleh nampak pada skrin kalian semua? Ya, sudah terlihat. Ya, Bu. Alright, Ya, okay. Bu. Thank you so much ya. Alright. So hari ini saya ingin berkongsi ilmu saya mengenai lebih kepada observation ya. Observation adalah satu kaedah di dalam penyelidikan kualitatif di mana observation merupakan satu metod untuk kita dapatkan kumpulkan data ya. Alright, selepas itu data yang kita Boleh Bu, boleh. Alright, thank you so much ya. Alright, selepas kita kumpul data tersebut, data kualitatif, kita akan menganalisakan data tersebut. Apabila kita menganalisakan data tersebut, kita menggunakan kaedah thematic analysis ya. So itu pengkongsian, itu adalah GIS ataupun intipati pengkongsian saya pada hari ini ya. Alright, seperti Ibu Winanti telah memperkenalkan saya kepada audiens semua, saya adalah Fariza Hadis Abdul Razak dan saya berasal daripada Malaysia dan sekarang saya bekerja sebagai seorang, kalau di Malaysia kami panggil pensyarah, tapi di Indonesia dikenali sebagai dosen. Alright, saya seorang associate professor di Universiti Teknologi Mara, Malaysia. Okey. Sebentar ya. Alright. So, okey, ini adalah antara isi kandung yang saya ingin share dengan audiens semua pada pagi ini. Okey, mula-mula saya akan terangkan apa itu observation. Kalau dalam bahasa Malaysia, observation itu dikenali sebagai pemerhatian. Saya tak tahu sama ada pemerhatian itu sama juga dengan bahasa Indonesia ataupun tidak, tetapi observation ni termasuk kalau dalam bahasa Inggeris, observation is seeing. Maksudnya memerhati. Alright, seeing ya, to see. Alright, so kita guna pakai bagaimana kaedah pemerhatian ataupun watching ataupun seeing diguna pakai sebagai salah satu kaedah di dalam penyelidikan. Alright, for your information, observation boleh juga diklasifikasikan sebagai penyelidikan kuantitatif. Cuma lagi pada hari ini saya ingin berkongsi daripada sudut kualitatif ya, qualitative research. So ini adalah isi kandungan yang saya akan berkongsi bersama. Alright. So yang akhir sekali itu menerusi hasil penyelidikan yang kami telah lakukan dengan guna pakai kaedah observation ya. So secara teori, apabila kita berkata observation ini kalau mengikut pengertian dia adalah systematic description of events, behaviors and artifacts in the social setting chosen for study. Alright, so kalau kita mendengar meaning, maksud observation itu, kita boleh membuat tanggapan bahawa observation itu adalah satu kaedah yang informal ataupun satu kaedah yang tidak sistematik sebab kita kena lihat, kita kena menengok, kita kena memerhati. Dianya kedengaran seperti something yang senang untuk dilakukan ya. Alright, tetapi di dalam research, observation ini merupakan adalah satu systematic method. Bila kita
apabila kita berkata systematic, bermaksud sesuatu benda, sesuatu perkara itu mesti mempunyai prosedur dia ataupun protokol dia. Alright, bila dia mempunyai prosedur ataupun protokol, kita kena mematuhi protokol tersebut. Alright, because of that, observation merupakan satu kaedah yang sistematik. Alright, bila kita menggunakan kaedah observation, apa yang kita perlu lihat, apa yang kita perlu perhatikan adalah seperti kita boleh perhatikan events, iaitu acara-acara ataupun aktiviti yang dilakukan di dalam sesuatu setting, ataupun behavior. Behavior adalah tingkah laku, tingkah laku seseorang di dalam sesuatu setting, ataupun artifacts. Artifacts ni bermaksud apa-apa saja yang kita guna pakai seperti teknologi ataupun kita menggunakan musik ataupun arts, apa saja yang kita guna pakai di dalam kehidupan seharian kita. So itu yang dimasukkan dengan artifact, ya. Alright, so apabila kita menggunakan kaedah observation, kita menggunakan dia untuk mengumpul data mengenai events, kita mengumpul data mengenai behavior, dan juga boleh juga kita mengumpul data mengenai artifacts. Artifacts seperti yang saya cakap tadi, seperti alat-alatan yang diguna pakai di dalam kehidupan seharian kita, seperti teknologi, media, arts, dan sebagainya. Alright, kalau ikutkan apabila kita menggunakan kaedah observation, alright, dengan cara observation, sesuatu researcher atau penyelidik tersebut dapat describe existing situations using the 5 senses. Alright, kalau 5 senses, saya harap mahasiswa semua, sebab saya rasa di dalam webinar ini terdapat ramai mahasiswa, kan? Alright, boleh saya tahu mahasiswa di sini adalah mahasiswa pengajian apa, ya? Adakah di peringkat degree, adakah di peringkat masters ataupun di peringkat PhD, ya? PhD, Bu. Oh, PhD. Alright. Okay. So apa tu? Boleh saya tahu alright. Okay. Yang mahasiswa yang buat pengajian PhD, kamu semua sudah di mana, ya? Tahap mana? Masih pengumpulan data ataupun masih akan menyediakan proposal ataupun bagaimana, ya? I'm sorry, pendidikannya bukan PhD tetapi S1 in graduate program, sarjana, program sarjana. Sarjana bermaksudnya masters, ya? Graduate program. Okay, postgraduate. Okay, postgraduate program, ya? Yes. Alright, okay, postgraduate program. Okay, sarjana, masters lah itu. Okay, masters ataupun PhD, ya? Alright. Okay, sekarang di mana, ya, kamu semua sedang buat projek ke ataupun buat apa, ya, sekarang mahasiswa sekarang? Are you guys preparing for proposal ataupun are you guys okay, you have done your proposal, you are collecting your data, okay, where are you at now, okay, where are you now in your study phase? Okay, are you at the proposal, okay, are you at the proposal level, are you at the data collection, are you at the writing stage? Proposal, make proposal.
Alright, okay. So maknanya masih proposal lagi ya. Alright, kalau masih proposal lagi mungkin boleh consider observation sebagai teknik di dalam penyelidikan kamu semua. Tapi mengikut keadaan jugalah, tengok tujuan penyelidikan kamu ya. Okey, kalau di sini saya memang fokus kepada observation sahaja ya. Macam saya seperti saya nyatakan awal tadi, observation boleh dijalankan secara kuantitatif juga. Tetapi untuk sharing session pada pagi ini, saya hanya fokus kepada penyelidikan kualitatif. Therefore observation yang saya akan berkongsi bersama anda semua adalah bersifat kualitatif ya. Alright. So ini adalah di antara sebab kenapa kita kena lakukan observation. Alright, sebenarnya apabila kita menggunakan teknik observation, kita berupaya untuk memahami sesuatu keadaan ataupun seseorang dengan lebih mendalam lagi. Bagaimana kita boleh memahami seseorang ataupun satu situasi dengan lebih mendalam lagi dengan cara apabila kita observe ya. Observe itu maksud kita melihat, kita menyaksikan sesuatu. Apabila kita melihat dengan mata kita, kemungkinan besar juga apabila kita melihat, kita mendengar, sebabnya kita buat observation, maka kita mendapat lebih maklumat daripada apa yang tertulis di dalam kertas. Seperti katakan kalau kita buat kaedah survey, apabila kita buat kaedah survey, kita tidak tahu perasaan seseorang. Kita tak mendengar apa keluhan yang dikeluhkan oleh responden kita. Tetapi apabila kita melakukan observation, kita berupaya ataupun kita dapat menyaksikan dan juga mendengar apa yang dicakapkan, apa yang dibicarakan oleh partisipan kita ataupun peserta kita. Ini adalah satu advantage yang didapati daripada kaedah observation. Selalunya kita guna kaedah observation ini untuk memahami especially non-verbal expression. Kita nak tahu mengenai feelings, emotions, behavior. Right. So these are non-verbal. Orang tidak communicate mengenai non-verbal kepada penyelidik. Alright. Dalam penyelidikan yang berasaskan kemanusiaan, human values ataupun human feelings, emotions, behaviors adalah amat penting dalam penyelidikan yang berasaskan manusia. Alright, macam saya, walaupun saya dalam bidang komputer, itu bidang utama saya, domain saya adalah komputer. Alright, saya develop banyak aplikasi komputer di dalam penyelidikan saya. Tetapi saya menggunakan kaedah observation di dalam penyelidikan saya. Kenapa? Sebab saya ingin mengetahui bagaimana seorang pengguna berinteraksi dengan teknologi. Alright, nanti saya akan terangkan dengan lebih terperinci bagaimana saya boleh menggunakan kaedah observation di dalam penyelidikan teknologi. Alright, ini secara umum saja ya. Observation memberi benefit kepada penyelidik dalam pelbagai cara. Salah satunya adalah penyelidik upaya untuk memahami non-verbal expressions of feelings. Ya, seperti kalau non-verbal kita boleh tengok dia punya body language, tingkah laku, facial expression. So
ini adalah perkara yang kita tidak akan dapat jika kita membuat kaedah survey di dalam penyelidikan. Alright, tapi seperti mana yang saya nyatakan pada awal tadi, ini bergantung kepada objektif of your research. If your research objective is to understand human behavior, maka saya amat recommend menggunakan kaedah observation. Tetapi jika penyelidikan kamu tidak I would say it's not interested in human behavior, mungkin tidak perlu melakukan observation ini. Alright, so pada hari ini mungkin kaedah observation ini hanya dapat dimanfaatkan oleh beberapa orang sajalah, tapi pada peserta semua mungkin observation ini sebagai satu maklumat tambahan kepada anda semua, ya. Alright, so dengan kaedah observation juga kita actually boleh ataupun berupaya untuk mendapatkan sesuatu maklumat di mana mungkin sesuatu maklumat itu very sensitif untuk dikongsi secara overt. Alright, so seperti kadang-kadang tu apabila kita melakukan observation, kita boleh nampak semua tindakan. Kita boleh nampak segala action yang dilakukan oleh seseorang dalam setting beliau, ya. Okay, so selalunya observation ini kita guna pakai di dalam penyelidikan untuk untuk to increase the validity of the study. Alright, so ini selalunya observation ini kita pairkan dengan kaedah interview ataupun dengan kaedah document analysis ataupun dengan kaedah survey. Alright, so kita selalunya apabila kita melakukan observation, selalunya kita pairkan dengan satu teknik yang lain. Tujuan ini adalah untuk untuk memastikan data yang kita dapat daripada penyelidikan kita adalah benar-benar accurate, adalah benar-benar tepat. Alright, so selalunya kita tidak menggunakan observation alone, satu saja. Selalunya kita menggunakan observation dan kita akan pasangkan ataupun pairkan dengan satu metod yang lain seperti interview. Okay, selalunya dengan interview. Kenapa selalu dengan interview? Sebab apabila kita menyaksikan sesuatu tindakan di dalam setting, di dalam environment kita, mungkin kita akan interpret tindakan seseorang itu. Tetapi apabila kita pairkan dengan kaedah interview, dia dapat membetulkan kita punya interpretation yang kita ada terhadap seseorang itu. So selalunya apabila kita menggunakan kaedah observation, most of the time kita akan pairkan dengan metod yang lain. Alright, so kalau anda semua tertarik dengan the study, you nak study culture, ataupun you memang suka untuk I would say if you like people and culture, selalunya kalau kita nak belajar ataupun kita nak buat penyelidikan mengenai manusia dan culture, adat resam, ada satu teknik khas yang dipanggil sebagai ethnografi. So observation ini merupakan titik permulaan kepada ethnografi. And for your information, saya memang menggunakan ethnografi
kaedah etnografi di dalam penyelidikan PhD saya dahulu. So memang saya diajar bagaimana untuk membuat observation dan juga interview. Itu saya punya I would say my expertise in the qualitative research. Yeah. Okay, so far ada apa-apa persoalan? Okay, setakat ini. Adakah kamu semua faham dengan penerangan saya sampai di sini? Boleh faham ke? Saya okay, sorry kalau mungkin bahasa saya guna ni mungkin tidak sama dengan bahasa Indonesia. I'm so sorry. Mungkin di Malaysia kami panggil faham tu. Okay, it means understand. Okay, I'm not sure whether you use the same term to describe your understanding. Alright. Kalau anda semua tidak faham, jadi kena beritahu saya sebab saya pun tak adalah pandai sangat dalam bahasa Indonesia ya. Okay. Ada beberapa cara untuk membuat observation. Kalau kita tengok secara umum ya, untuk membuat observation ini sama ada kita menggunakan kaedah control observation ataupun kita boleh melakukan observation di dalam natural setting, iaitu dalam environment kita. Okay, so selalunya saya fokus kepada dua untuk orang yang baru kepada observation. Selalunya saya fokus kepada dua jenis, two types of observation methods ya. Sama ada kita boleh melakukan observation di dalam control environment seperti di dalam lab. Selalunya the engineers and the scientists, even the medical doctors, not the medical doctors, the clinicians. Clinicians usually dia melakukan pendidikan mereka di dalam lab. So apabila kita membuat observation di dalam lab, selalunya di dalam lab itu adalah control environment. So selalunya kalau berbentuk control environment ni, dia merupakan observation yang structured. Yang structure tu bermaksud kita tentukan apa yang kita ingin observe, apa yang kita ingin perhatikan. Sebagai contoh ya, kalau kamu boleh recall your memory sewaktu di sekolah, macam kalau di Malaysia, pada peringkat primary and also high school, the students, they have their own science labs. In that lab, they will experiment things in that lab. For example, katakan mereka akan tanam satu pokok. Alright, so mereka ingin tengok kepada pembesaran pokok tersebut. Jadi mereka akan measure. Hari pertama, anak benih. Hari kedua, hari ketiga sampai pokok itu tumbuh besar. Alright, so dia akan measure. Itu satu contoh structured observation. Dia lebih bersifat kuantitatif. Alright, so saya tak mau sentuh yang ini, saya hanya mau sentuh kepada metod yang kedua, iaitu naturalistic observation. Naturalistic observation bermaksud kita melakukan observation di dalam natural environment, iaitu di dalam kita punya environment, seperti environment di pasar, environment di campus, environment di hospital, environment di rumah dan sebagainya, di mana kita tidak boleh kontrol variables di dalam environment kita. Kita tidak boleh kontrol apa orang perlu lakukan. Kita tak boleh kontrol kepanasan. Kita tak boleh kontrol temperature. Kita tak boleh kontrol. Ini naturalistic, ini dalam natural environment ya. Kita tak boleh kontrol. Jadi saya punya penyelidikan banyak berteraskan kepada naturalistic
observation. So jika kita memilih untuk membuat naturalistic observation, ada dua kaedah di situ. Sama ada selalunya kita boleh pakai semi-structured ataupun unstructured. Semi-structured bermaksud apabila kita ingin melakukan observation, kita telah kita telah tentukan beberapa variables yang ingin kita perhatikan. Tetapi being natural, being natural and being in the natural environment, kita tak boleh predict what will happen. Jadi itu sebab kita panggil dia semi-structured. Ada perkara kita boleh jangkakan, ada beberapa perkara yang kita tidak mampu jangkakan disebabkan the environment tersebut. Itu yang dinamakan sebagai semi-structured. Unstructured meaning that you do not know what to see, you do not know what will happen. So you just go there and go with the flow. That is unstructured. Selalunya kita bermula dengan semi, lepas itu kita akan menjadi unstructured. Kenapa begitu? For example, you pergi ke pasar. Tujuan you pergi ke pasar adalah untuk melihat bagaimana pembeli membeli barangan di pasar. Itu tujuan utama. Apabila kamu berada di pasar dan you dapati berbagai aktiviti, berbagai kegiatan dilakukan di pasar tersebut, dan you tidak boleh anticipate what will happen next. Itu dinamakan sebagai unstructured. So yang ini selalunya untuk naturalistic observation begini, saya selalu saya menengok keadaan kepada mahasiswa tersebut. Kalau saya tengok kepada mahasiswa tersebut, jenis seorang yang boleh berdikari, suka orang, suka berinteraksi dengan orang, mungkin dia boleh mengaplikasikan teknik observation di dalam penyelidikan beliau. Tapi kalau kepada mahasiswa yang belum pernah membuat penyelidikan, ini pertama kali dia ingin buat penyelidikan, kalau dia ingin mengaplikasikan teknik ataupun method observation ini, saya selalu recommendkan dia menggunakan method control observation dahulu. Ini untuk bagi dia strengthen observation skills dia dahulu, ya. Alright. Method yang ketiga adalah participant observation. Ini adalah macam I cakap, if you are really involved in your observation, you like people very much, you wanted to understand people so much, so perhaps you can go and use this method, participant observation. Participant observation, the word participant meaning that you will participate. Tadi di dalam naturalistic observation, you tak semestinya menjadi participant di dalam setting you. Seperti kamu pergi ke pasar, kamu hanya menjadi observer. You perhatikan sahaja, you melihat apa yang orang buat di pasar tersebut. Tapi kalau participant observation, you kemungkinan you berada di pasar bukan saja sebagai seorang observer, tetapi you juga terlibat. Kemungkinan you juga seorang pembeli ataupun you juga seorang penjual di pasar tersebut. Itu maknanya participate, you take part, you join dalam setting tersebut, itu dimasukkan dengan participant observation. For my PhD, I did that, participant observation. So far,
my PhD students and also my master students, mereka belum lagi membuat participant observation. Mereka hanya membuat observation ya, sebagai outsider, sebagai observer saja. Alright, so nanti I akan kongsikan hasil kerja mereka dengan kamu semua. Alright, so apabila, seperti saya terangkan tadi, apabila kita ingin membuat observation, kita kena tentukan di mana kita ingin buat observation. Sama ada kita ingin lakukan observation dalam control environment seperti di dalam lab, ataupun kita ingin melakukan observation di dalam environment yang semula jadi seperti saya share tadi lah, seperti di masjid ke, di kampus ke, di hospital ke, dalam natural environment ya. Alright. Apabila kita sudah tentukan di mana kita ingin buat observation, so observation ini ada dua cara, ada dua jenis ya. Satu yang dimaksudkan dengan covert observation. Covert observation meaning that orang yang kita ingin observe tidak mengetahui bahawa mereka sedang di-observe. Seperti kamu pergi ke pasar, kamu melihat orang menjual di pasar, kamu melihat orang membeli di pasar. Penjual dan juga pembeli tidak tahu bahawa mereka sedang di-observe. You were there to observe them, but you didn't tell them that you're going to observe them. Itu dinamakan sebagai covert. Alright, ini pilihan, ini adalah pilihan anda ya. Sama ada you boleh buat demikian, ataupun kalau you rasa ada masalah etika di situ, maka you boleh mengadakan, you boleh guna pakai jenis observation ini yang dipanggil sebagai overt. Overt ini adalah opposite of the covert, di mana you sebagai researcher memberitahu orang yang akan di-observe. You beritahu mereka tentang tujuan, your activity, who you are to them. You beritahu mereka bahawa you hadir di situ untuk buat observation. Dan you beritahu kepada mereka bahawa saya hadir di sini kerana ingin melihat bagaimana kamu menjual, bagaimana kamu membeli sesuatu barang di pasar. Maknanya you beritahu kepada orang yang hadir di situ tentang tujuan kamu, supaya mereka tidak salah tafsir tentang kehadiran kamu di situ ya. Alright, so saya punya penyelidikan pelajar saya semua bersifat overt. Kami memberitahu tujuan kami hadir di situ supaya mereka tidak salah tafsir tentang kehadiran kita. So kebanyakannya saya menggunakan overt ya, most of the time overt. Alright, kecuali adalah satu keadaan yang saya share di mana kami tidak minta permission daripada peserta tersebut. So ini adalah cara-cara bagaimana you boleh position yourself as an observer. Complete participant, complete participant, participant as observer, observer as participant, and complete observer. Alright, saya akan go through very quickly tentang jenis bagaimana kita boleh position ourselves as an observer. Apabila kamu menjadi seorang pemerhati, terdapat 4 cara bagaimana kamu boleh jadi pemerhati, observer ya. Alright, kalau cara pertama, complete participant, di mana you sebagai researcher tetapi you also belong to the environment yang you nak study. For example,
tadi saya ambil contoh di pasar. Okey, you juga kemungkinan you adalah pembeli, kemungkinan besar mungkin you adalah penjual di pasar tersebut. Okey, apabila walaupun you sebagai penjual, tetapi you juga sebagai seorang penyelidik. You ingin observe bagaimana proses jual beli dilakukan di pasar tersebut. Dan you tidak memberitahu pembeli, since you penjual, you nak tahu bagaimana pembeli membeli barang daripada you, alright, tetapi you tidak menyatakan kepada pembeli bahawa yang you sebenarnya observe mereka. Alright. Jika you ambil position begini, ini dikenal pasti sebagai complete participant. Ya, di mana you sebagai researcher, you juga belong di dalam setting tersebut. You ingin you ingin study bagaimana proses jual beli dilakukan di pasar tersebut. Tetapi you tidak memberitahu your participants mengenai penyelidikan you. You tidak beritahu mereka yang you sedang study mereka. Alright, that is a complete participant. Alright, kalau untuk participant as observer, sama juga kita ambil contoh pasar tadi, kamu seorang penjual, kamu seorang researcher, tetapi kamu memberitahu orang sekeliling kamu beritahu penjual lain, kamu memberitahu pembeli barang kamu tentang kehadiran you. Alright, you memang menjual barang. At the same time, you juga buat penyelidikan dan you memberitahu setiap kali pembeli datang ke tempat kamu memberitahu mereka yang kamu akan observe mereka. Alright, ini participant as observer. Alright, so saya punya PhD dahulu, saya ambil position sebagai participant as observer. Alright, so ini satu position yang you boleh ambil. Position yang lain adalah seperti observer as participant. Alright, you bukan pembeli, alright, you bukan penjual, you memang you hadir dekat pasar sebagai researcher. You sebagai outsider. Tetapi walaupun you sebagai outsider, you involved dalam aktiviti. Aktiviti di pasar tersebut. Mungkin mungkin ada banyak aktiviti boleh dilakukan di pasar, so you terlibat dalam aktiviti tersebut. You are not the seller, mungkin you do not belong, you are not the staff dekat pasar tersebut, ya. So ada apa-apa soalan ke? So far boleh faham ke kalian semua? Paham, Bu? Ya, paham. Paham, Bu. Alright. Sorry ya sebab saya terpaksa tanya sebab saya takut nanti kamu tidak faham apa tu ni. Alright. Kalau kamu ada soalan boleh tanya soalan saya langsung ya. Directly sekarang. Tak apa, saya boleh jawab. Alright. Okay. So alright, yang ini sebagai outsider ya. Alright, and then you memang memberitahu kepada orang di sekeliling di dalam pasar tersebut tentang kehadiran you. You are there to observe, to study them. So they know your existence. At the market, ya, itu observer sebagai participant. You are an outsider. Alright, my student kebanyakan ambil kaedah observer as participant. And satu lagi kaedah, complete observer. Alright, you memang totally outsider. You are not involved in the activities. You do not belong to the market. And people at the market do not know your existence. They do not know your reason for being there at the market. So that is a complete observer. Alright, so kalau you ingin melakukan
penyelidikan mengambil kaedah observation, you nak jadi seorang observer, you boleh pilih salah satu. Dan of course setiap position ini mempunyai isu consequences dia. Right, selalunya berkaitan dengan etika ya. Alright, mungkin you guys boleh tanya saya kemudian tentang isu tersebut. Alright, ini sekarang saya just beritahu ini adalah cara-cara bagaimana you boleh menjadi seorang observer. Okay, so selalunya data daripada observation memang berbentuk kualitatif. Dalam qualitative research, apabila kita sudah dapat data, kita ingin menganalisa data tersebut. Di dalam qualitative research, untuk menganalisa data, hanya kita teknik yang paling common yang kita guna pakai adalah thematic analysis. Thematic analysis. Thematic analysis saya tak adalah nak pergi go into really detail dalam thematic analysis. Alright, kalau daripada nama dia thematic analysis, bermaksud kita akan menghasilkan tema berdasarkan data kita. Data yang kita kumpul tadi, apabila kita menganalisa, kita akan mengeluarkan tema ataupun themes. Alright, itu yang dikenal, itu sebab dia dikenali sebagai thematic analysis. Alright, terdapat pelbagai cara untuk buat thematic analysis, tetapi saya suka guna pakai cara ini. Cara ini datang daripada dua orang psikologis dekat dekat satu universiti di New Zealand. Mereka adalah psikologis. Saya suka guna pakai cara mereka sebab saya rasa cara mereka adalah cara yang paling mudah untuk menganalisa data kualitatif. Data kualitatif ni maksudnya data datang di sini data daripada observation. Kamu juga boleh menggunakan teknik thematic analysis ini untuk menganalisa data interview. Alright, so boleh diguna pakai sama saja proses dia ya. Alright. Seperti saya kata, saya suka ambil cara ini sebab dia paling mudah dan saya dapati di Malaysia kami panggil students pelajar ya. Di Indonesia dikenali sebagai mahasiswa. Students, I see that students can easily follow the steps to analyze qualitative data because the steps are very clear, straight to the point, and easy to use. So even if you are not familiar, you are just the novice qualitative researcher, you can do this using these 6 steps. Step yang pertama you kena belajar to be familiar with the data. Bagaimana to be familiar with the data? Apabila kamu sudah kumpul dapat data daripada observation tadi, kamu kena tengok balik. Kalau kamu ada video, kamu tengok balik video tersebut. Kalau kamu ada audio recording, playback so that you can hear the audio. Alright, kenapa? You play it until you understand. Alright, familiar maknanya you, kalau dalam bahasa Malaysia serasi. Alright, kita kenal dia. I'm not sure in bahasa Indonesia what you call it. Familiar means you get to know it. You understand it. You know it. Daripada you tak tahu, now you know it. Alright, that is familiar. So macam mana kita to make ourselves familiar with the data, you tengok berulang kali
Kalau ada video, tengok berulang kali video tersebut. Kalau ada audio, mainkan audio itu berulang kali sampai kamu faham. Alright, itu dimasukkan dengan familiarization. Ini step awal, mesti kena buat. Kalau kita skip step ini, seterusnya kamu tidak boleh nak menganalisa data tersebut. Sebab step yang pertama di dalam qualitative analysis adalah untuk memahami. Kita kena faham dahulu ya. Itu step pertama. Step kedua adalah ini a bit technical. Tak ada technical apa juga lah, tapi cara-cara dia ya. Alright, coding. Coding di sini bermaksud you highlight certain words. Certain words ataupun you highlight. Kalau you tengok video itu, you highlight apa yang penting di dalam pemerhatian you. Alright, kalau dalam interview, for example, kalau ada interview data, ada text, so you boleh highlight guna highlighter. You guna different colours, warna yang berlainan pada setiap keywords. Kalau kamu menonton video, macam mana kamu mau highlight, you kena belajar buat framing kepada video tersebut. Alright, you mungkin you screenshot, kalau ada gambar you screenshot, kalau you ada video you kena tahu buat frame. Okay, frame ini adalah frame yang penting di dalam video. So you nak simpan frame tersebut. So itu cara, itu bermaksud you buat coding. Itu dimasukkan dengan coding ya. Di sini saya bagi contoh. Ini daripada interview abstract. Macam mana nak buat thematic analysis. Kalau coding, step kedua. Alright, for example, personally I'm not sure. I think the climate is changing, sure, but I do not know why or how. People say you should trust the experts, but who's to say they don't have their own reasons for pushing this narrative? I'm not saying they are wrong. I'm just saying there's reasons not to 100% trust them. The facts keep changing. It used to be called global warming. Ini contoh interview abstract. Bila you transcribekan dia dalam bentuk teks begini, dan kamu boleh highlight the keywords di dalam interview tersebut. So these keywords, you akan guna pakai different colours, highlighter yang mempunyai different colours seperti warna purple, kuning, biru, hijau dan sebagainya. Alright, so kalau kamu tengok di sini, alright, highlighter yang highlight bercolour purple ataupun pink itu, alright, I'm not sure, I do not know why or how. So kita ada di situ uncertainty. Okay, climate is changing. Alright, so dalam different color, acknowledgement of climate change. Dan warna kuning pula, distrust of experts. Warna hijau pula, so kita boleh andaikan sebagai changing terminology. Ini contoh bagaimana kita buat coding. Coding adalah step kedua selepas familiarization ya. Selepas kita sudah keluarkan coding dia, codes dia seperti begini, kita akan, ini contoh daripada pelajar saya punya student. She finished her PhD in 2017. This is what I extracted from her thesis. So this is how she did the coding. She used different colors ya. So ni mula-mula dia underline dalam diary dia apa tu semua, something like this. Selepas kita dah ada code, kita kena start generating themes. Themes, macam nak tengok pada themes, nanti kita kumpulkan quotes yang mempunyai maksud yang sama. Maksud yang sama tu seperti mungkin kita tengok kepada patterns ya. Okay, patterns. So kita boleh angkaikan themes ataupun tema merupakan sesuatu yang lebih general daripada quotes very specific. Okay, sekarang ni kita bermula daripada sesuatu benda yang really specific
kepada sesuatu yang yang general. So kita nak hasilkan tema. Okey, tema berdasarkan pada quotes yang kita telah lakukan tadi. Okey, seperti ini, remember the quotes. Alright, katakan kita ada quotes, uncertainty, leave it to the experts, alternative explanations. Quotes ini kita interpretkan dia sebagai satu tema yang dikenali sebagai uncertainty. Begitu juga, alright, quotes, incorrect facts, misunderstanding of science, biased media sources. Alright, kita kumpulkan dia, quotes yang ini dalam satu tema yang sama. For example, kita bagi nama kepada tema tersebut seperti misinformation. So, daripada quotes, kita hasilkan theme. Alright. Selepas itu, alright, ini saya ajarkan my student untuk menggunakan kaedah affinity diagram, ya. Affinity diagram. So, ini yang dia lakukan. Alright. So different colours for different code. Alright, so kalau tengokkan amenities adalah tema yang terhasil daripada kod yang berwarna kuning. Alright, kalau you nampak di situ special seat, special parking, toilet, temperature, lift. Alright, so these are the codes yang kita boleh generalisekan dia menjadi satu tema dipanggil sebagai amenities. Begitu juga, alright. So, kita tengok yang warna hijau itu, alright, pada penghujung sekali, nombor 4, alright, yang warna hijau itu, alright, codes dia seperti there is a huge gap between the platform and the railway door. The door closes too fast. The elderly had to run. Ini adalah codes. So, course ini kita gabungkan dia menjadi satu tema seperti safety. So, ini guna kaedah affinity diagrams dan saya dapati apabila saya introduce this diagram to my students could do it better in the thematic analysis. So, ini yang saya recommendkan method begini kepada my students, ya. Alright, so bila kita sudah keluarkan tema tersebut, jangan terima 100%. Kita kena review tema tersebut. Bagaimana mau review? You kena verify kan dengan orang yang mahir ataupun orang yang pakar di dalam bidang kualitatif. You kena berbincang dengan mereka sama ada tema yang you keluarkan itu adalah benar dan tepat, ya. Seperti begini. Alright, previous themes, alright, dia ada amenities, tapi apabila selepas perbincangan dengan pakar, alright, diubah amenities diubah kepada poor amenities, information sudah ditukar kepada poor information, ticketing ditukar kepada non-elderly ticketing, safety ditukar kepada danger, timetable ditukar kepada delayed train, and tactic ditukar kepada services. So, macam cakap, selepas kita buat coding, itu step yang kedua, kita akan generate themes. Apabila kita sudah generate themes, kita kena verify, kita kena sahkan bahawa tema yang kita hasilkan adalah betul-betul benar, sesuai dan tepat, berdasarkan pada data yang kita ada. Alright. Selepas itu, kalau sudah kita pastikan memang itu adalah benar, kita boleh name the themes. Kita boleh namakan semula tema tersebut, ya. Alright, seperti ini saya ambil contoh daripada pelajar saya sendiri. Alright. Seperti kalau dulu, foreign people, dia sudah tukar, digabungkan dua kategori ini menjadi satu tema. There is a browsing information. So, yang ini kalau tema saja viewing favorite updates. Alright, so sudah ditukar kepada keeping updated. Alright, so macam tu juga. Alright, daripada banyak-banyak tema itu, my students dia sudah gabung
gabungkan menjadi kita nampak kan poor amenities, poor information, non-adult ticketing, kita boleh gabungkan dia menjadi satu tema yang lagi umum, iaitu non-elderly friendly. Sebagai contoh ya. Alright, ini semua. Alright, lepas tu writing up. Writing up kalau kualitatif, data daripada kualitatif, data daripada observation mesti ditulis ya dalam bentuk ayat, dalam bentuk paragraf. Sebagai contoh di sini, dan you akhirkan dengan thematic network seperti begini. Alright, for your information, kalau nak buat thematic analysis ada dua cara. Satu, sama ada kamu boleh pakai software. Alright, software yang popular untuk thematic analysis. Kalau di Malaysia, software yang popular untuk thematic analysis ni seperti NVivo dan juga Atlas D. Mungkin ada juga software-software yang lain, tetapi dua software tersebut memang popular di kalangan pelajar yang membuat penyelidikan secara kualitatif. Satu lagi cara, you buat secara manual. Kalau buat secara manual seperti yang saya tunjukkan tadi, ada 6 step tadi. Sejujurnya, walaupun saya orang IT ya, saya orang komputer, saya lebih suka pelajar ya, students untuk buat secara manual. Kenapa? Kalau kamu menganalisa data secara manual, you belajar untuk memahami data kualitatif. Kalau kamu pakai software, kamu tidak akan boleh faham bagaimana kamu sebenarnya menganalisa kualitatif data. Sebabnya banyak benda di automatedkan untuk kita. Jadi pemahaman terhadap kualitatif data itu mungkin kurang. Itu sebab sebagai mahasiswa saya lebih rekomenkan jika kamu membuat thematic analysis ini secara manual. Kalau nak guna pakai software boleh, tapi saya suka kalau kamu belajar secara manual dahulu, baru kamu belajar guna software. Apa yang berlaku yang saya perhatikan, kebanyakan penyelidik apabila mereka berhadapan dengan kualitatif data, mereka kebanyakan yang menggunakan software terus tanpa belajar bagaimana untuk membuat secara manual. Sepatutnya belajar buat secara manual dahulu. Okey, sebab bila guna software, nanti hasilnya jadi lain kalau kamu tidak ada ilmu tentang thematic analysis ya. Okay. So ini saya ingin share saya punya experience sebagai observer, sebagai penyelidik yang menggunakan kaedah observation dalam penyelidikan. Alright, di sini saya menggunakan tool diary dan juga sekejap ya. Tool dan juga diary saya social media itu sendiri. Alright, saya berkongsi sekejap di sini mengenai diary. Alright, diary. Alright, dalam bidang penyelidikan saya banyak study mengenai user behavior. Tingkah laku pengguna. Saya ingin mengetahui bagaimana mereka menggunakan teknologi. Kenapa? Apabila saya mengetahui bagaimana mereka menggunakan teknologi, maka saya sebagai designer, apabila saya faham mereka, saya boleh design teknologi yang lebih sesuai untuk mereka. Itu sebab penyelidikan awal itu penting dan saya mengambil kaedah observation ya. Alright. So, bagi satu kenapa saya suka guna diary, sebab diary merupakan indirect observation tool. Alright. Ada kala apa yang ingin kita observe tidak boleh dilakukan secara langsung ataupun direct. Alright. So, diary adalah satu tool yang kita boleh guna untuk melihat ataupun untuk observe something yang lebih sensitif dan juga something yang lebih private.
Itu sebab saya banyak guna pakai kaedah diary. Okay, sebagai contoh ya, kenapa saya guna diary? Accessibility to children. Kita macam my student ya, Dr. Nur Hidayah, beliau study mengenai bagaimana kanak-kanak menggunakan social media. Alright, apabila kita ingin mengetahui bagaimana seseorang menggunakan social media, it's rude if you see them directly. Alright, therefore, it is not advisable to do a direct observation. Ada kala it's not, it's just rude ya. Rude tu maksudnya tidak polite ya. Alright, untuk melihat seseorang mengguna sesuatu secara langsung. Alright, so diary merupakan satu kaedah di mana kita boleh buat observation secara indirectly. Alright, ini sebab beliau ingin melihat bagaimana kanak-kanak menggunakan social media. Beliau menggunakan kaedah diary, pelbagai jenis diary yang beliau hasilkan seperti saya tunjuk di sini. Alright, kalau kamu ingin tahu lebih lanjut bagaimana beliau melakukan diary, anda boleh menanya saya selepas ini ya. Hasil daripada diary ini menggunakan thematic analysis, kami dapat tahu tujuan mereka menggunakan social media. Alright, mereka ada 3 tujuan saja. Basically it's about to pursue their hobbies, to follow their celebrities or their idols, and to keep in touch with their friends. Alright, these are the reasons why they use the social media. Alright, so ini satu. Okay, satu lagi. This is from the work of my PhD student, Dr. Datul Akmal. Alright, ya. Adakah sudah? Ya, waktu sudah habis. Sudah habis. Okey, saya cepatkan ya. Right. Saya akan go through very quickly ya. Alright. Minta maaf banyak-banyak sebab sudah terlanjur, sudah lama. Okey, minta maaf ya. Alright, saya akan cepatkan. Alright, di sini my student dia menggunakan diary 3E diary sebagai observation untuk melihat kepada bagaimana orang tua menggunakan mobile Al-Quran, mobile Quran application ya, dalam kehidupan beliau. Dia menggunakan kaedah 3E diary. Alright, seperti begini, dan ini adalah hasil yang kami dapat daripada thematic analysis. Alright, this is what they experience with the mobile Quran. Peaceful, calm, connectedness, feel God, motivated and energized. Okay, ini kami ingin melihat kepada bagaimana single mothers menggunakan mobile phone. Alright, to be specific, we wanted to know what mobile phone means to these single mothers. Yeah, alright. It's very simple. Mobile phone is their tool for their everyday coordination. Yeah, and then macam saya cakap tadi, ini social media. Alright, social media kami menggunakan social media sebagai observation tool untuk mengkaji user social behavior on social media. Alright, so ini my student peringkat sarjana. Beliau study bagaimana mothers itu share tentang anak-anak mereka on social media. So this is how they share about their children on social media. Alright, and then kita juga ingin mengetahui bagaimana pelajar, student, we wanted to know student learning experience. Alright, kita menggunakan to understand their learning experience. Ini adalah the experience. Alright, ini adalah yang terbaru sahaja sekali, di mana bagaimana kita ingin mengetahui bagaimana Muslim users use Facebook. Alright, so ada kelainan di situ.
kebanyakan Muslim users dia menggunakan social media untuk berdakwah. Antara salah satu reason dia adalah untuk dakwah. Alright, ini adalah disadvantages of the observation. Seperti yang saya pernah highlight pada awal, seperti isu mengenai ethics, mungkin ada researcher bias, mungkin kita terlampau fokus on certain aspect saja dan mungkin kita mempunyai limitation on the interpretation. Alright, okay, thank you so much for your time, for listening to my knowledge sharing. I'm so sorry, I go beyond the time limit. Saya minta maaf banyak-banyak, terutama untuk penceramah kedua. Saya minta maaf kerana telah memakan masa alright, itu saja perkongsian daripada saya. Terima kasih ya. Alright. Thank you, Selanjutnya boleh hubungi saya di dunia ini ya. Alright, okay.